amaran, dia tidak suka kita cakap pasal dia. Maka kita mohonlah perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qur rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin. Dan katakanlah, wahai Tuhanku, aku berlindung kepadamu dari hasutan syaitan-syaitan. Wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Dan aku berlindung kepadamu, wahai Tuhanku, supaya syaitan-syaitan itu tidak menghampiriku. Surah Al-Mu'minun ayat 97 hingga 98. Jika anda menyaksikan dan mengikuti rancangan ini kerana anda inginkan hiburan, mendengar kisah Tok Selampit, kisah dongeng, mimpi dan hayalan dan seumpamanya, anda mungkin tersilap. Itu kita serahkan kepada penghibur dan penglipur lara yang sudah menjadi pakar dalam dunia ini. Ini bukan hiburan semata-mata. Ini peringatan kita bersama. Rancangan Sumpah Iblis bukan juga untuk membongkar rahsia atau mencari-cari bahan yang tersembunyi, tetapi agar kita dapat mengingat kembali apa yang telah terjadi dan terakam atau tertulis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qala fa bi'izzatika la ughwiyannahum ajma'in. Iblis berkata, demi kekuasaanmu wahai Tuhanku, aku akan menyesatkan mereka semuanya. Surah Sad ayat 82. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suka cerita hantu? Dari kecil kita duduk berkumpul di malam hari, dan tiba-tiba ada di antara kita yang ajak berbual. Kau ada dengar cerita hantu tak? Ada yang takut, ada yang nak dengar tapi takut, ada yang langsung mengatakan aku tak takut. Dari kecil kita suka dengar cerita hantu, kita suka menonton cerita hantu. Kita rasa macam terhibur dengan seram-seramnya, terperanjat-terperanjatnya. Kita menguji keberanian kita. Mungkin kita tutup mata, mungkin kita tutup telinga, ataupun kita terbeliak ingin memberanikan diri melihat apa yang digambarkan. Pocong, pontianak, tuyul, apa lagi hantu yang mungkin kita seram, kita takut. Kalau kita lihat hantu-hantu di kawasan Asia Tenggara ataupun hantu-hantu Melayu lah kita katakan, kita kata lebih menyeramkan berbanding dengan hantu-hantu vampire, Casper, ataupun hantu-hantu dalam Scooby-Doo yang nampak bagaikan Lut Sinar. Tapi sampai hari ini, sampai ke usia mungkin dah beranak ataupun bercucu, kita masih bukan saja suka mendengar, tapi kita nak bercerita cerita hantu. Apa matlamatnya sebenarnya? Apa tujuan kita untuk memberitahu orang tentang keberanian kita menonton cerita hantu, pergi ke tempat seram, ataupun mengajak orang ketahui tentang kelebihan kita, boleh nampak hantu mungkin. Apakah sebenarnya yang kita takutkan? Kita takut dengan hantu, tapi ada di antara kita yang pergi mencari hantu. Kenapa? Kenapa ada di antara kita yang ingin membuktikan sama ada benar ataupun tidak wujudnya makhluk halus, jin, syaitan, iblis? Adakah kita di antara orang yang lebih senang menerima apa yang disampaikan oleh kaca TV,
ataupun cerita-cerita orang-orang dulu, majalah hantu, filem-filem hantu, hiburan-hiburan di buku-buku, novel dan sebagainya. Ataupun kita lebih beriman, yakin terhadap firman-firman Allah Subhanahu wa ta'ala. Apa yang kita inginkan sebenarnya? Kita inginkan kepastian yang jin itu wujud. Kita ingin benar-benar melihat sendiri bagaimana rupa makhluk halus ini. Apa yang kita inginkan? Kita duduk berkumpul, mungkin kita bercerita kisah-kisah orang yang pernah kita dengar, ataupun kita sendiri mereka-reka satu cerita dan buat orang terpegun dengan kisah kita. Kita suka bila orang memberikan kita perhatian. Apa yang kita inginkan? Tanyalah, apa tujuan kita? Mengesakan hantu? Tidak. Kita hanya suka-suka saja, ataupun kita ingin benar-benar mempelajari apakah yang dimaksudkan dengan sumpah iblis. Apa sebenarnya yang Allah Subhanahu wa ta'ala menekankan tentang musuh kita yang nyata, syaitan? Apakah tujuan kita dijadikan? Apakah tujuan jin dijadikan? Kenapa jin bersumpah untuk menyesatkan kita? Bagaimanakah cara-caranya jin menyesatkan kita? Apa yang dilakukannya? Mungkin kita nampak hantu, betul. Kemudian kita nampak apa yang kita lakukan. Adakah kita mengatakan kita ada kelebihan, ataupun sebenarnya satu kekurangan? Apa yang kita ingin orang tahu bila kita beritahu orang kita dah nampak hantu? Apa matlamat kita? Apa tujuan kita? Kita nak orang hormat kita? Kita nak orang mungkin memberi kita perhatian lebih, ataupun kita sekadar menghiburkan orang? Yakinlah apa yang Allah firman dalam Al-Quran tentang alam ghaib. Kita tak boleh nampak, istilahnya ghaib. Kita tidak dapat melihatnya, dan kita harus beriman. Adakah kita tidak cukup di situ? Kita nak tengok sendiri. Kita pun pergi ke tempat-tempat seram, dan ada di antara kita yang berani dan ada di antara kita yang takut. Ada yang nak tunjuk-tunjuk keberaniannya. Apakah matlamatnya setelah kita terjumpa dengan hantu? Sebagai contoh, kita nampak pontianak bertinggi mungkin di atas pokok. Apa yang kita lakukan? Adakah kita akan mengatakan yang kita telah terpilih untuk melihat dan kita ada satu kelebihan? Ataupun kita nak beritahu orang yang hantu tu takut dengan kita kerana kita ada kelebihan? Ataupun matlamat kita untuk memohon perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala? A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ataupun kita ikut panduan petua datuk nenek moyang dengan tangkalnya, ataupun kita kata tumpang datuk nenek, cucu tumpang jalan. Kita mengiktiraf syaitan tu sebagai datuk nenek kita. Tentunya syaitan dah tak kacau kita. Memang betul, kita dapat seolah-olah perlindungan. Syaitan tak ganggu kita setelah kita mengaku dia datuk kita. Syaitan lepaskan kita, dia biarkan kita kerana kita telah setujui yang kita nak jadi pengikut syaitan. Ketahui juga, seandainya kita memilih untuk menjauhkan diri daripada syaitan dengan a'udzubillahi minasyaitanirrajim, kita mohon perlindungan Allah Subhanahu wa ta'ala, syaitan tetap akan ganggu kita. Kita mungkin akan rasa diri kita hebat, dan kita kata, lihat, syaitan takut aku. Kita kata kita ada ilmu, kita ada benda yang orang lain tak ada. Kau takut, aku berani. Dan kemudian kita sombong, kita riak dari segi amal soleh kita, dan
Dan ketahuilah, riak itu akan menggugurkan segala pahala yang kita usahakan. Janganlah kita menjadi sombong kerana kita mungkin dapat perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala dan kemudian kita kata, lihat, aku tahu kau tak tahu, dan kemudian kita berbangga diri. Dan dosa besar iblis adalah kesombongan. Bagaimana kita mungkin tidak mohon perlindungan kepada syaitan, tapi kita tetap berkelakuan seperti syaitan. Berjaya juga syaitan. Syaitan bersumpah untuk menyesatkan kita dan menarik kita, mengajak kita untuk bersama dia di neraka. Na'udzubillah min dzalik. Adakah kita akan menjadi orang yang akan turut sama menghuni dalam neraka? Na'udzubillah min dzalik. Pastikan kita benar-benar beriman dan yakin syaitan itu adalah musuh kita, musuh yang nyata. Jangan kita cari musuh kita, kita cari syaitan ataupun jadikan dia sebagai kawan kita. Kerana dalam rumah hantu mungkin pergi mencari hantu, kita memuja, muncullah di kau. Apa tujuan kita melakukan seperti itu? Mencabar, kerana kita diajar untuk memohon perlindungan daripada syaitan. Sedangkan kita memuja dia, suruh dia keluar. Untuk apa? Menunjuk orang lain yang kita berani. Istighfarlah, astaghfirullahalazim. Semoga Allah mengampuni dosa-dosa kita. Jauhi syaitan. Jangan jadikan syaitan sebagai kawan kita. Syaitan adalah musuh kita. Dan kita pelajarilah apa sebenarnya, iaitu kerja iblis, sumpah iblis. Apa yang dia nak, kita lakukan. Sekian saja. Sampai kita bertemu lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.